Muraho neza. Uyu munsi tugiye kuvuga ku buzima bwa Felix Tshisekedi mbere y'uko na nyuma y'uko ageze ku butegetsi. Reka dutangire gutya. Kuba abyibushye cyane byo murabizi. Gusa uyu mugabo yabaye perezida nta gihe kinini yari amaze mu bya politiki. Felix Tshisekedi watuye imyaka myinshi mu Bubiligi yigemurira pizza ndetse n'ibindi. Nta bikorwa bya politiki yagaragaragamo uretse udukorwa duto na duto twabaga dushamikiye ku ishyaka rya se Tshisekedi, we wari umuheza nguni ku butegetsi bwariho muri Congo. Felix Tshisekedi akimara gufata ubutegetsi 2019, benshi barabyishimiye, gusa abandi bira mu mihanda babyamagana. Bidatinze ku butegetsi bwe, umutwe wa M23 weguye intwaro bamanuka bava mu mujyaruguru ya Kivu muri Rucu, aho bamanutse badakoze amaguru hasi, maze bigarurira imirwa, quartier, ibyaro, mbega bavuna umuheha bikuza undi. Nuko uyu mubiri w'umukongomani abibonye yirahira kubamarira ku icumu, atanga intego z'uburenga 100, yirukane yasi azana Sadek, yimana amahoro azana abacancuro. Nuko intare za Sarambwe zibibonye ziti ibi nibyo twitoje, maze sukwira mu Barundi zibamisha urufaya. Zigeze muri Sadek zibaga nta kinya. Umubiri bibonye, ndavuga Tshisekedi ati ndarasi Kigali. Pike mu bwitonzi ati muryame musinzire. Habaho nigeragezwa, yewe bavogera ikirere, bibunda bya muzinga biyihushura baba isubira ku mubiri nta nkuru. Uyu mubiri none ajya gucishwa bugufi bwa nyuma. Izi ntare za Sarambwe zigarura umujyi wa Goma, ziwufata mu minsi itarenze 2, zirukana zinafata bugwate ingabo nyinshi zirimo Abarundi, aba FDLR ndetse na bamwe mu basadek. Nuko muri icyo gikorwa umubiri Tshisekedi yohereza ibisasu byinshi gushaka kubikubita ku Rwanda. Kumbe ntakamenye ko hari za kizimyamwoto zabizinyaga nk'ibizimya igishirira. Si ibi gusa byaranze uyu mugabo, kuko uyu mugabo kenshi yagiye agaragara mu mbwirwaruhame avuga ko atazigera ahura na Kagame kereka bahuriye mu ijuru. Gusa ibi byaje gutungurana bahuriye muri Qatar. Abantu bibaza niba yaba ari roho yiwe yagiyeyo. Aho ntimuragira ngo twamwibasiye badi. Reka turekera. Niba hari icyo nawe waba umuziho, reka duhure muri comment ukitubwira. Naho nje ndi Trika Boss, kandi ntiwibagirwe kugenda udakoze subscribe ndetse na like na share.